vek nangji. Until and unless repolling ave pulo tangte, labangso repolling bibedet pulo tangte, labangso aifek abangke rong 26 constituency pen kopi tong kephoi ne ke nelitum lake daito ave. Nelitum ke lahenlo nelitum kethan pachini ingtung ke. Lasi pini dak ilitum labangso a playground along, pathu aklam along, tongsokot pen kachetong abangke lahenlo, ilitum dak immediately Honorable DC West Karbi Anglong ilitum aphan nanghumri nangji. Nanghumri pen itum aphan assurance nangpi nangji ke, Bithung a constituency repolling bipo pu dak assurance nangpi nangji. Kali tangte ilitum kachesong ingtonte. Ilitum kachesong ingtonte. Jongsi ilitum election sundun pen, a election abang jongsi undemocratic pen klemdet, democracy aron pavirdet pensi keklem pulo tangte, lake election kali. Bithung along ke alanglitum mathalo BJP a party detlo, one party pusi chamatha. Kali, Karbi aphan kerai, tribes atum aphan kerai party, APHLC pen candidate ingtang kring pen arjapdun dak. Ingtang kring APHLC pen candidate arjapdun. Nanglitum pini arni nangtum arju chini nangji labangso alam. Nanglitum chamatha tame National Party BJP a party na putong kechamatha ma? APHLC pen ta rat pen nangketoidunlo. Rat pen nangketoidun APHLC aphan ta candidate do. Labangso candidate aphan tame nanglitum election democratic aron pen alangphan paklem long nangji. Kopi apotsi pini APHLC candidate aphan Bithung constituency along harassment pi-erlo? Gunda alanglitum. Gunda. BJP a candidate masi gunda akam keklem. Kali ma kalang? Anuttin Bithung Rengphama constituency arat atum labangke jongvek nangji. Gunda kepangreng ke nelitum kroikre. Bithung along abangke leader si klang nangji. Doctor si klang nangji, civil service, IAS, ACS si klang nangji, teacher si klang nangji, voreng avarsai keklem atum an lahai si klang nangji. Kali ma kalang? Gunda keklang itum ning hanghe, labangke gundari abangke non amat pavir nangji Bithung Rengphama constituency. Jongsi labangso gundagiri pavir verek pulo tangte, labangso side effect abangke 26 a constituency pensi nangtum aphan nanghumri detji. Nang ingsai detji. Labangso nangkangsai ahut, dak Bithung Rengphama ko agundagiri atum, nelitum aphan adai nangpilongle. Nanglitum adai. Lalo. Lasi, pini abang ilitum ladak, ilitum asar ta vangji, lapen ilitum dak, West Karbi Anglong, East Karbi Anglong, kadokave asongja atum an vangji, ilitum kachesong ke lahenlo, Bithung constituency abang, repolling conduct vek nangji, lahenlo itum a-demand lo. Chekroilo kedi? Chekroilo kedi? Anjai si neli lam tonkoklo, kardom.